velkommen. Det er tit først. Skifter en pludselig tempo. Poulsen. På den stamina, man skal have med i ringen. Poulsen. Nødvendig for ham. Really good basics in the opening round. It could be all over. 19-year-old and he's back on again. It's just hanging on. The jab from the waist, blacks it down the middle. Do something, but stay out in the air.